Lis Nyiaj Pov khawv koob dab tsov ntu 27. Mas nyob li ntu ntawm no los kuj yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab ib tsoom mloog sawv daws. Es yog li ntawd kuv xav coj qab yaum caw tag nrho tsoom mloog nej txhua txhua leej txhua tus los peb mus sib coj qab koom mloog zaj ntawm no nyob li thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, thiab seb kuv yuav muab tham nyob li lub 4 rau lub 5 ho zoo li cas. Es txawm yog tias kuv muab tham tau zoo li cas xwb los peb kuj mloog ua ib txoj kev kawm kev paub kev lom zem los raws lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no xwb. Es thaum mloog tag los thov ho txhob muab ntaus nqi dab tsi thiab na. Txawm los nyob rau ib ntu rau tom qab no, lub sij hawm thaum ntawd tab tom yog lub sij hawm hlais nplej. Ces thaum ntawd txawm nyob rau hauv Lis Nyiaj Pov lub zos muaj ob niam txiv. Ob niam txiv no ces kuj hu tias ob niam txiv Tooj Vam. Nkawd txawm muaj ib tug ntxhais lub npe hu Paj Yeeb, lub sij hawm ntawd muaj thaj tsam mus rau 17 lub xyoo. Kuj yog ib tug ntxhais nquag nquag kawg nkaus li thiab pab pab niam thiab txiv ua noj ua haus kawg li. Nyob rau hnub ntawd ces Paj Yeeb kuj txawm mus los hlais nplej rau puag nraum teb. Ces lub niag tsev teb los yeej muab cog nplej los ze ze thiab ces muaj ntsis fab fab. Ces tus ntxhais twb mus hlais nplej ib pliag, hnub ntawd tus ntxhais tib leeg tuaj mus hlais nplej xwb. Los hlais nplej ib pliag ces ua cas nws txawm los pw rau ntawm tsev teb los yog tias tav su lawm ces noj su tag ces nws txawm pw. Ua cas nws txawm mloog zoo li leej twg pheej muab maub nplej rau puag tom qab teb los. Ces nws txawm xav tias, Ab, leej twg ne? Ua cas yuav muab maub nplej los li ntawd ne? Yog neeg mas yuav tsum pom tshwm los lawm ntag, tab sis ua cas ho tsis pom tshwm los li, pom cov nplej cov co xwb, zoo li ib tug miv los yog ib tug aub nkag los xwb ntag. Ces ua cas nws txawm pom nkag nkag nplej cov co los txog tod ces nws nres lawm. Nws kuj nyob tom hauv tsev teb no xauj xauj tuaj mus los ua cas tsis pom dab tsi li, ho ntsiag to xwb thiab. Ces txawm ua rau nws ib ce xob vog, nws muaj ntsis ntshai li, muaj ntsis xoom xaim tsis tsawg lawm na. Ces nws txawm xav tias, Ab, ua siab loj loj thiab yuav tsis muaj dab tsi thiab. Ces nws txawm so tib pliag ntawd xwb ces rov qab mus los hlais nplej ces ib pliag lub ntuj yuav tsaus xwb ces nws txawm rov qab los tsev lawm. Thaum no ces nws kuj los txog rau puag nram zos no ces nws ho tseem tsis tau qhia hais tias nws pom tej yam zoo li ntawd rau nws niam thiab nws txiv thiab na. Ces nws kuj txawm cia li kav liam li ntawd thiab. Nyob los rau hnub thib ob ntawd nws niam thiab nws txiv lawv sawv daws kuj tseem mus los hlais nplej. Ces lub caij nyoog thaum ntawd mas cov nplej nyob rau toj siab mas zoo zoo kawg nkaus na. Cov nplej mas txij nkaus yus mas hlais mas nyuaj kawg nkaus li. Ces ua cas Paj Yeeb no txawm los hlais nplej ces ua cas mus li ob dag deb rau pem. Ces zoo li nws pheej hnov sib tham lub loo lub loo lub loo lub loo rau pem ntag, ua nws nplej co co rau pem ntag. Ces nws txawm xav tias, Ab, dab tsi tiag ne, ho nyob rau pem kuv hauv ntej ne? Nws pheej xauj tuaj mus ces yeej tsis pom dab tsi li, xauj tuaj mus los yeej tsis pom dab tsi. Tab sis pheej ua nplej co co zoo li pem nws hauv ntej tsis tsawg lawm ntag. Ces thaum no ces nws tseem muaj qhov xoom xaim thiab rhiab siab tsis tsawg lawm. Nws txawm cia li xav tias, Ua cas yuav txawv tag npaum li ne? Kuv sim nkag kiag mus saib saib yog dab tsi. Ces nws txawm cia li nkag tsuag tsuag nkag tsuag tsuag qhov ntawd mus xauj no ua cas ntsiag to tsis pom dab tsi li thiab. Ces lawv txawm los hlais nplej txog tav su ces lawv kuj txawm los ua su noj tag, nyob rau hnub ntawd lawv kuj los hlais nplej ib hnub. Ces thaum lawv hlais nplej tag lawm ces lawv kuj txawm rov qab los tsev thiab. Ces twb tau los rau thaj tsam ib thiv ntawd lawv kuj niaj hnub tuaj hlais nplej ua ke. Tab sis Paj Yeeb ces yeej niaj hnub pom, muaj tej hnub ces kuj tsis pom li ntawd, muaj tej hnub ces yeej pom ntag, pom dub lum dub lum dub lum dub lum ntag. Ces ob tug poj ntxoog ntawm no no mas nyiam Paj Yeeb heev li na, mas nkawd yuav los coj Paj Yeeb mus nyoos li ntawd ntag os. Ces muaj ib hnub los nyob rau hnub ntawd ces niam thiab txiv ho tsis khoom. Niam thiab txiv ho muaj nqaij noj, lawv ua nqaij noj thiab ces niam thiab txiv ho tsis khoom ces nplej los yuav tag lawm thiab ces Paj Yeeb txawm hais li no tias, Niam thiab txiv, yog tias neb tsis khoom no ces hnub no es neb txhob mus teb, neb kav tsij mus noj nqaij. Kuv tsuag tsuag mus hlais tsuag tsuag seb hnub no puas tag. Yog tias tsis tag no ces tag kis peb kheev me ntsis me ntsis lawm xwb ces tag lawm. Ces nws niam thiab nws txiv txawm hais tias, Me ntxhais, niag nplej tsawg tsawg xwb ces twb yuav tag, tseg tag kis peb mam sawv daws mus kheev ib nyuag hnub ces tag lawm os. Ces nws ntxhais los cia hais tias, Ab niam, tshuav me ntsis lawm xwb ces kuv mus kheev kom ib nyuag tsawg zog ces tag kis tso es peb mus ntxiv thiaj li tag. Ces niam thiab txiv ces cia li tsis mus lawm ces tus ntxhais txawm ev lub kawm. Ces ntshe lub sij hawm thaum ntawd ntshe dab ua thiab los yog ua cas, tus ntxhais thiaj txawm ev lub kawm ces nws txawm cia li taug kev mus lawm. Taug kev mus txog rau pem teb ces nws hlais nplej ib pliag ntawd xwb ces ua cas nws hnov txawv txawv no na. Nws hnov zoo li ua cas txawv txawv ntag, nws ces xob xob rhiab rhiab kawg nkaus. Ces nws txawm los pw ntawm lub tsev teb ntag, pw pw mus txog rau ib pliag kiag ntawd xwb ces ua cas nws cia li tsaug tsaug zog tam sim ntawd lauj, nws tsis muaj lub zog li lawm lauj. Ces zoo li ob tug me me dub nciab cia li los txog kiag ntawm nws ces nws cia li tsis hnov ntiv tsis tsim li ntag. Ob tug me me ntawd cia li muab nws tuav nkaus ob sab tes ces muab rub mus lawm lauj, cia li muab nws coj mus lawm lauj. Thaum no ces ob tug poj ntxoog ntawd txawm muab Paj Yeeb coj mus lawm. Ces Paj Yeeb ces tsis paub li lauj, zoo li thaum ntawd ces lawv muab mooj tag lawm ces tsis paub ua li cas li lawm ntag no na. Ces cia li mus li ntawd li lawm ntag ces hu, ob niag poj ntxoog ntawd txawm coj Paj Yeeb tuaj mus nyob rau ib thaj hav tsawb mas loj loj, yog ib thaj hav tsawb liab ntag. Ces thaum no ces Paj Yeeb txawm mus nyob rau ntawd ces nws yeej zoo ib tug neeg ruam los yog ib tug neeg uas tsis paub qab paub hau tsis paub ntab paub ntws dab tsi li lawm ntag. Ces nyob rau hnub ntawd lauj, hnub ntawd ces ua cas yuav tsaus ntuj ntawd ces txawm cia li tsis pom Paj Yeeb los tsev li lawm lauj. Ces ob niam txiv ntawd ces ua nyuaj siab lauj. Tus txiv txawm hais rau tus niam tias, Koj niam, yog li ua cas tiag nyob rau hnub no wb tus ntxhais no mus teb tsis los li lawm? Ces nws niam thiaj txawm tias, Koj txiv, ua cas txhua txhua zaus wb tus ntxhais no mus teb es nws twb los na, ua cas zaum no yuav tsis los li lawm? Ces tus txiv thiaj txawm hais kiag tus niam ntawd, Tsuag tsuag kav tsij tsoo ib co tsau ntawm kuv kom ntau tsawv ntag. Wb taws tsau mus tsam ib teg wb tus ntxhais ho los txog tom ntug kev tej ces ho tsaus tsaus ntuj lawm ces nws ho tsis pom kev los xwb. Ces niag niam txawm thau kiag ib co tsau qhuav ces yav ntuj thaum ub mas peb Hmoob tseem tsis tau muaj teeb taws ces pheej siv tej nyuag tsau qhuav no na. Txawm muab cov tsau qhuav no tsoo tsuag tsuag tag nrho ces coj mus tsij kiag rau qhov cub ces ciaj nws voog los. Thaum no ces ob niam txiv taug taug kev tuaj ces taws tsau tuaj mas txim tsau mas liab pes vog ntsws rau ub rau no ho pom hav zoov mas ntsa thuav tuaj mus xwb. Ua cas taug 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 tuaj mus deb zus deb zus deb zus deb zus los yeej tsis pom tus ntxhais los li thiab. Ces hu, ob niam txiv txawm taug taug tuaj mus txog ntua rau puag pem teb ntag lauj. Xav tias, Ub, tej zaum wb tus ntxhais tias tshuav me me xwb ces ntshe nws yuav pw tag kis nws mam kheej mam los pob. Ob niam txiv txawm xav li ntawd tab sis mas tus txiv ho tias, Es peb lub tsev teb twb tsis ua pw na, ua nyob xwb es yuav pw li cas? Ces nkawd mus txog rau pem teb ces pom tus ntxhais lub kawm lawm xwb tiag, pawv tus ntxhais lawm lauj. Thaum no ob niam txiv hu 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 npaum li cas los tsis pom tus ntxhais, tsis hnov tus ntxhais teb qhov twg los li. Ob niam txiv ntawd txawm cia li ua ib siab rov qab los tsev. Los rau tag kis sawv ntxov ntawd, ces ob niam txiv ntawd txawm cia li hais cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos kom lawv sawv daws sib pab mus nrhiav seb yog ua li cas tiag es kawg tus ntxhais tsis pom lawm. Thaum no cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos lawv thiaj txawm tuaj sib pab, tuaj sib yaum mus nrhiav ces mus nrhiav rau ub rau no, nrhiav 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 thoob tej roob tej hav nrau los tsis pom li lauj. Ob tug nyuam poj ntxoog no mas coj mus deb tsawv lawm ntag, ntxeev ob lub roob rau sab puag nraud ces muaj ib thaj hav tsawb liab loj loj ces ob niag nyuam poj ntxoog coj mus nyob nram hav tsawb liab ces yeej muab tus ntxhais mooj tas zog xwb ces tus ntxhais yeej tsis paub ntab paub ntws dab tsi. Tus ntxhais noj tsis tau nkawd tej zaub tej mov lauj, ces ob tug nyuam poj ntxoog no yeej los tau puag tom Hmoob tej teb los nyiag Hmoob tej zaub tej mov tuaj mus rau tus ntxhais no noj. Thiab thaum nkawd coj tus ntxhais no mus ces nkawd tsis ua zoo saib, tus ntxhais no mus tsuj tau ib tug pos kaus ntsaj loj heev li ntag, chob nws sab ko taw tshab plaws ces nws mus tsis tau. Nws sab ko taw ces o ho paug li paug lawm xwb ntag. Tib sab mas xiav lus xwb, tus pos kaus ntsaj chob kiag sab hauv tuaj tshab plaws rau saum no. Mas yog leej twg tau pom tus pos kaus ntsaj no mas yeej yog ib tug pos uas txaus ntshai thiab loj kawg li thiab na. Ces thaum no nws mus tsis tau ces thiaj txawm mus so ntawm hav tsawb ntawd nkaus nkaus xwb lauj thiaj tsis mus li ntag. Ces ob niag poj ntxoog ces tsis paub ua li cas rau li, saib nws ko taw o ces saib nws ko taw cia li ua lwj li ces ua tsis tau li cas. Ces txawm los so rau qhov ntawd ces ob niag nyuam poj ntxoog tas zog tuaj mus nyiag lawv tej zaub tej mov nyob rau puag pem liaj pem teb coj mus rau tus ntxhais ntawd noj. Ces lawv yeej pom pom zoo li ob niag dab tsi dub lus dub lus los pheej los nyiag lawv tej zaub tej mov. Ces lawv txawm mus soj soj ces muaj ib hnub ces muaj ob niam txiv tuaj mus teb ces tus txiv mas nqa rab nyuag txuam no. Ces thaum no ces tus niam thiab niag txiv nkawd txawm muab kiag kawm mov tso kiag rau ntawm lub niag tsev teb ces nkawd txawm nqa rab nyuag txuam thiab ces mus rau nram ntej ces tus niam pheej hlais nplej. Ho tus txiv no ces pheej nyob rau ntawd pheej muab rab niag txuas coj los phua phua cov niag ncau thiaj li tau pa nplej no ntag. Ces thaum no ces tus txiv txawm zaum tiag rau sab tod ces lub niag kawm mov mas tig sab tom no. Ces cas tus txiv pheej hnov zoo li kib khrub, zoo li lub niag kawm nyob siab siab ces pheej ncav tsis cuag no na. Ces pheej tib plhawm tib plhawm tib plhawm no ntag. Ces niag txiv pheej hnov tias, Ab, aub los yog dab tsi ne nyob tom kuv nraub qaum ne, pheej yuav rhia ua tsi ne? Ces nws mam tig loo saib no nws, ob niag me me ntuj, muab cov niag mov ntawd ces taub tib plhawm tib plhawm tib plhawm muab cov niag mov ces muab tsis tau. Ces yawg cia li khawm nkaus yawg rab txuas ntawd ces ho tsis xuas tog ntse ntse thiab ho xa tog qwb, xa no phoob rau ib niag ces quaj nrov las tam sim ntawd. Ces thaum ntawd ces pom tus ntawd quaj nrov las ces ob tug ces sib khiav ces tau puag pem ub lub pem luag teb ces pom ib tug mas luag duav mus lawm xwb. Ces ntshe yog ntaus tsis yog dhau lawm ces raug ib tug duav ces ntshe duav sav lawm thiab los yog cas. Ces ob tug me me poob nthav rau puag pem teb xwb ces pawv li lawm. Ces muaj ib hmo ces hmo ntawd cia li Nyiaj Pov txawm nyob rau tom tsev ua cas nws txawm npau suav ntag muaj ob tug me me los hais rau nws hais tias, Ub, txiv hlob Lis Nyiaj Pov, wb xav los thov kev pab ntawm koj. Wb niam mus tsis taus li ces wb niam mob mob nws sab ceg, nws sab ceg o o nws mus tsis taus. Ces wb los xav thov kev pab ntawm koj es pab mus ua khawv koob txuj ci los yog pab mus kho wb niam sab ceg seb. Ces Lis Nyiaj Pov npau suav rau hauv nruab dab ntub li ntawd no na. Ces nws tseem tsis los, nws xav tias, Ab, ua cas txawv tag npaum li ne? Ces nws tseem xav tias muaj dab tsi tiag ne, nws yeej xav tsis tawm nws zaj npau suav. Ces hnub ntawd nws kuj tseem nyob nyob ib hnub ces yuav tsaus ntuj ces nws thiaj txawm tias, Yuav tsaus ntuj lawm ces ntshe mus tom teb me ntsis seb yuav ua li cas. Nws thiaj txawm taug kev mus rau puag nraum teb ces tab tom mus sij hawm thaum ntawd ces nws los teb zom zaws lawm. Ces mus txog ntua nraum teb xwb ces nws tab tom ho yuav mus rau nram qab teb mus luaj tej nyuag qab teb ntug teb kom txhob fab me ntsis me ntsis thiab. Ua cas tam sim ntawd cia li muaj kiag ob tug cia li los muab nws mooj kiag ntag no na. Cia li los muab nws mooj kiag tam sim ntawd ces cia li coj nws mus lawm ntag. Ces ob tug ntxhais ntawd cia li hais rau nws tias, Ub, txiv hlob Lis Nyiaj Pov na, wb coj koj mus no mas wb xav coj koj mus kho wb niam na, mas wb niam tsis paub sab ko taw mob mob o o li es mus tsis taus, wb xav coj koj mus kho wb niam ntag. Ces ob niam nyuam poj ntxoog txawm cia li coj Lis Nyiaj Pov tau mus lauj. Lis Nyiaj Pov yeej ntsia mas ntuj ob niag ntawd ua ntej hlo, tuav rawv Lis Nyiaj Pov sab tes mas Lis Nyiaj Pov mas yeej nti tsis dim li ntag. Ces ua cas hla kiag lub roob ntawd dhau plaws sab nraud ntxees kiag lub roob rov qab hla kiag sab nraud, nqis lias rau puag nram ib thaj nyuag tsawb yog tshav tsawb liab loj loj ntau ntau noo noo ntag. Ces ua cas Lis Nyiaj Pov mus txog ces tib tug ntxhais zaum rau nrad, sab ko taw ces o o o mas twb pos kaus ntsaj liab ploog chob rau ntawd mas ntuj o o o rau ntawd xwb. Tus ntxhais mas yeej mus tsis tau ces tus ntxhais pheej zaum ntawd pheej quaj ces pheej tsis paub ua li cas li. Tiag tiag mas ob tug nyuam poj ntxoog ntawd los coj uas tus ntxhais ntawd coj mus rau ib tug yawg tsov nyob rau puag tim lub qhov tsua rau puag tim sab roob rau tid ntag. Tab sis thaum coj los txog ntawd ces tus ntxhais ntawd txawm raug li ntawd lawm ces nws mus tsis tau ces nkawd thiaj los so rau qhov ntawd xwb. Nkawd yuav tsum nrhiav kom tau tib tug neeg tuaj kho kom tau tus ntxhais ntawd tso, ces nkawd mam li coj mus no na. Ces lub sij hawm thaum no ces ob niam nyuam poj ntxoog coj tuaj txog ces Lis Nyiaj Pov saib zoj ub, tus ntxhais no sab ko taw mas o o tshuav lwj ntawd xwb. Ces Lis Nyiaj Pov thiaj txawm saib zoj ub tsis tau. Ob tug nyuam poj ntxoog txawm hais kiag rau Lis Nyiaj Pov tias, Ub txiv hlob, thov koj pab kho wb tus niam no lauj, wb niam no sab ko taw o o li nws mus tsis tau. Ces Lis Nyiaj Pov thiaj txawm txheev tsuag tsuag khawv koob tag nrho ces nws txawm muab niag pos rho tawm plaws, mas hnov tus ntxhais Paj Yeeb ntawd mas quaj ib suab nrov tsis nrov. Lis Nyiaj Pov ua tag nrho ntawd ces nws txawm txheev tsuag tsuag khawv koob ces tshuab tag nrho rau ntawd ces de kiag tau ib qho tshuaj coj los ua khawv koob muab tab tom muab qhwv kiag rau tag ces thaum no ob tug poj ntxoog txawm hais kiag rau Lis Nyiaj Pov ntag tias, Ub txiv hlob, koj pab tau lawm ces wb rov qab coj koj rov qab. Ces thaum no ces Lis Nyiaj Pov yeej tsis paub li tsi li lauj, tsuas pom ob tug nyuam poj ntxoog ntawd muab nws rub rau ub rau no mas. Ces ob tug nyuam poj ntxoog muab nws xa los txog ntua rau puag tom ncauj ke yuav mus txog rau puag tom zos lawm ces ua cas ob niag nyuam poj ntxoog mam li taug kev pub pauv pub pauv rov qab lawm. Ces ob niag nyuam poj ntxoog mus tib pliag thaj tsam li mus rau plaub tsib nas this ces Lis Nyiaj Pov txawm cia li hnov dheev rov qab los. Ces nws hu, ua cas yuav txawv tag npaum li no. Lis Nyiaj Pov paub lawm tias hu, tos lawv tus ntxhais tos pawg los ntshe yog li no lawm lauj. Ces Lis Nyiaj Pov cia li taug kev nrawm nroos los txog tom zos no ces Lis Nyiaj Pov txawm los sab laj rau lawv tias, Ub, tam sim no na, kuv paub zoo lawm hais tias neb tus ntxhais ko uas raug dab tsi lawm tiag. Mas ua li no, Yog tias nej xav mus pab nej tus ntxhais ko mas tag kis nej yaum kom tau thaj tsam coob tsawv os. Nqa riam nqa phom tib si ntag, nej tus ntxhais ko ces nyob rau puag nraum lub nyuag hav tsawb liab rau puag sab nraud xwb os. Poj ntxoog coj mus txog nraud ces nws ho mus tsuj tau ib nyuag pos ces chob tau nws sab ko taw ces nws mus tsis taus lawm. Ces lawv txawm coj mus so rau nraud twb tau ntev no lauj, ntshe tau tsib rau hnub no lauj nyob rau sab puag nraud ntag. Ces thaum no ces tus niam thiaj txawm hais tias, ob niam txiv ntawd thiaj txawm hais tias, tiag los dag mas Lis Nyiaj Pov? Lis Nyiaj Pov tias, tiag los mas, tag kis nej mus ces nyob rau nraud xwb tiag. Kuv ua khawv koob txuj ci rau lawm tag lawm thiab tab sis mas nws yeej yuav tsis zoo li os, tsis tau zoo sai os. Mas lawv yuav tsum so li ib ob hnub saum ntej no ces lawv mam li mus na. Mas nej tus ntxhais ntawm ko yog mus pab tam sim no tseem tau, rau qhov tias tsis tau mus txog ntawm tus txiv tsov los yog tias tsis tau los mus yuav tus txiv tsov ces tus txiv tsov no tsis tau muab deev ces nws tseem tsis tau mus ua tsov li na. Ces thaum no ces tus niam thiab niag txiv ntawd txawm cia li txhij tsuag tsuag tau neeg vij vog thaj tsam coob tsawv ntag, rau xya leej tej ntawd ntag. Txawm nqa riam tib si, nqa riam nqa phom tib si ces tuaj mus lauj. Ces ob lub roob ntawd tuaj mus txog ces thaum lawv tuaj vij vog ces tuaj txog ces hu, ob niag poj ntxoog paub tias neeg tuaj lauj, niag poj ntxoog cia khiav nkaus lawm. Ces niag niam niag txiv tuaj txog ntua ces ua cas tus ntxhais ntawd zaum tib tug rau ntawd tsis paub ntab paub ntws hais tsis tau ib lo lus rau lawv mas ntshai tsis ntshai lawv li. Thaum no niag niam thiaj txawm tias, me ntxhais, ua cas koj tuaj nyob rau qhov no? Saib kiag tus ntxhais sab tod mas tib sab o o mas zoo twb yuav lwj lawm ntag. Tus niam thiaj los khawm nkaus tus ntxhais tias, me ntxhais, ua cas koj los nyob rau qhov no? Ces tus ntxhais yeej tsis hnov li lauj, lawv ua tsis tau li cas ces ua li cas los tus ntxhais tsis paub, ua li cas tus ntxhais tsis paub dab tsi li ces lawv cia li hais li no, tsis tau na, yog zoo li no xwb ces peb coj kom mus txog tsev tso, muaj dab tsi los peb mam li tham. Ces niag ntxhais sab ko taw mob mob ces niag ntxhais pheej mus tsis tau ces muaj ob peb tug hluas nyob rau ntawd ces sib pab muab tus ntxhais ev lauj. Ev tus ntxhais los tshwm plaws rau tom zos no ces ob tug nyuam poj ntxoog yeej raws los tib si os, los txog kiag ntawm ntug zos ntag. Ces lawv cia li coj tus ntxhais coj mus rau pem tsev kiag ces lawv muab qhov rooj kaw kiag rhais kiag nplooj rau lawm ces hu, thaum no ces thiaj mus thov Lis Nyiaj Pov tuaj ua khawv koob rau lauj. Ces Lis Nyiaj Pov tuaj txog ces Lis Nyiaj Pov thiaj txawm tias, neb tus ntxhais no mas yog tso ntev tshaj no mas tsis tau li na. Ces thaum no ces Lis Nyiaj Pov tab tom ua khawv koob ntag no na. Nws ua khawv koob tib pliag ces ua cas leej twg nti ib tawb qhov ncauj rau sab nraud los los kiag rau nws sab tes ntag. Ces Lis Nyiaj Pov txawm hais kiag li no ntag, yaiv yaiv yaiv, niam heev diam yog tau nyob ces nyob twj ywm os, tsam ib teg kuv ua hauv no tuaj na. Ces lawv pheej txawm tias, txiv hlob Lis Nyiaj Pov, koj pheej ua dab tsi ko na? Lis Nyiaj Pov thiaj txawm tias, kuv ces ob niag ntsej muag nyob sab nraud xwb los mas. Ces lawv ces ntshai tsis ntshai li, tus twg los tsis tau luag, tus twg los ntshai ntshai li lawm thiab ntag. Lis Nyiaj Pov txawm ua khawv koob tsuag tsuag, muab tus ntxhais no tej tes tej taw nyom tsuag tsuag, mas thaum no tus ntxhais tej taw mas tej tes tej taw mas txhav tag lawm. Ces ob niam txiv ntawd thiaj txawm muab tus ntxhais coj los tso ntawd ces Lis Nyiaj Pov ua khawv koob tsuag tsuag tshuab tag, ua khawv koob tib si, muab tus ntxhais coj mus da cov dej kub dej npau tag. Ces tus ntxhais ib nyuag nquag zog, thaum no tus ntxhais mas ib nyuag hnov qab zog lawm. Tus ntxhais mam li nco tau nws niam nws txiv zuj zus tab sis mas nws tseem hais tsis tau ib lo lus li. Ces Lis Nyiaj Pov hais li no rau lawv tias, tau lawm lauj, li no xwb ces tej zaum ib ob hnub saum ntej no xwb ces nws yuav rov qab nquag los lawm, nej tso siab thiab txhob txhawj na. Ces thaum no ces Lis Nyiaj Pov txawm tawm plaws los mus lawm ntag. Lis Nyiaj Pov tawm plaws los dhau plaws ib nyuag ncua kev deb zog nram no yuav txog nram nws lub tsev xwb ces ua cas leej twg xa ib qws ntawm Lis Nyiaj Pov nraub qaum ntag. Tib teg Lis Nyiaj Pov nraub qaum muab Lis Nyiaj Pov nkaug nroos tod poog rau hauv Lis Nyiaj Pov sawv tsees ntag. Lis Nyiaj Pov xam ncig lees rau ub rau no ua cas tsis pom li, saib kiag rau pem lub nyuag hauv paus ntoo nkaus ob tug niag dub nciab rau pem. Lis Nyiaj Pov khaws nkaus tau ib lub pob zeb tom no txheev kiag ib zaj koob txawb tib teg rau lub pob zeb pem, lub pob ntoo pem cov ua cas pom nws nplais ntoo mas ya zom zaws ob tug niag poj ntxoog ces rhuaj rau sab puag tom ub lawm xwb lauj. Ces nyob rau hnub ntawd ces Lis Nyiaj Pov los txog ntua nram tsev ces nws txawm nkag hauv tsev ces nws txawm pib mus pw ces nws npau suav ntag hais tias, Ob, txiv hlob, ua cas koj siab phem tag npaum li mas? Wb coj koj tuaj pom wb niam no xwb es koj cia li coj neeg tuaj coj wb niam rov qab lawm, koj yuav pom ntag lauj. No ntag lauj, Nyiaj Pov txawm npau suav li ntawd ces muaj ib hnub rau tom qab ntawd ces Lis Nyiaj Pov txhob txawm rov qab mus rau puag nraum teb ces ub, tab tom hnub ntawd ces nws mus ces nws sawv ntxov tsees thaj tsam li pos huab zig, lub ntuj tsis tau kaj no na. Nws dhau plaws ntug zos tom ntej xwb ces ua cas pom ob tug dab tsi ces txawb pob zeb rau Lis Nyiaj Pov pib pauj pib pauj pib pauj ntawm nws xwb ntag. Ces li Nyiaj Pov rov qab khaws nkaus lub pob zeb ntawd ua kiag ob txog khawv koob txawb teb rau pem qhov niag txawb txawb tuaj pem ua cas hnov quaj les rau pem xwb, rhib rhuaj rau puag tom ub lawm xwb ntag. Ces li Nyiaj Pov txawm hais li no tias, Neej muaj neej kab dab muaj dab kev lauj, tsis txhob los sib thab sib chuam li no lawm. Kuv mus kuv os, kuv tsis tau thab neb nawb. Li Nyiaj Pov txawm hais li no ces li Nyiaj Pov txawm taug kev tuaj mus rau puag tom teb lawm. Ua cas li Nyiaj Pov twb mus rau tom teb, nws tseem mus saib saib teb tag. Ces thaum no li Nyiaj Pov txawm los zaum ntawm lub tsev teb ces ua cas pheej txawv pob zeb puj pauv tuaj li lauj. Nyob nyob ib pliag mas rhuaj paum rau saum qaum tsev ntog kiag rau nram paum no rau nram. Nyob ib pliag mas rhuaj paum rau saum qaum tsev ntog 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 rau nram paum rau nram. Li Nyiaj Pov paub tias ob tug no mas tsis tso li Nyiaj Pov tseg, yuav caum li Nyiaj Pov tas zog xwb ntag. Li Nyiaj Pov thiaj txawm hais li no, Yawg, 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 neb niam heev diam yog, heev diam tawm kiag los mas, kuv mam ua kom neb sab ntsuav ntag hos. Ua cas tsis pom ob tug ntawd tawm los li, tab sis nyob nyob pheej txawv lub pob zeb tuaj, nyob nyob pheej txawv lub pob zeb tuaj. Ces twb yuav tsaus ntuj lawm ces li Nyiaj Pov txawm rov qab los tsev. Thaum nws los txog rau puag nram tsev no ces, hu, nram txoj kev yuav los txog nram tsev no na, sawv ob tug me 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 dub nciab thaiv kev ntag. Li Nyiaj Pov los txog ze zog xwb ces li Nyiaj Pov txawm hais li no ntag na, Neb yuav txav kev ces txav lauj, neb tsis txav kev kuv tsawv nkaus neb ko taw nplawm ntag hos. Ces li Nyiaj Pov los ze zog ces ob niag ntawd khiav zog, li Nyiaj Pov los ze zog ces ob niag ntawd khiav zog rau pem lawm. Ces ob tug poj ntxoog no chim siab heev lauj, nkawd thiaj rov qab mus sab laj rau nkawd yawg hais tias, Ub yawg lauj, mas wb twb coj yuav tau nyab rov qab los rau koj lawm ntag, tab sis mas muaj ib tug neeg mas tseem los txwv wb lawm ntag. Muaj ib tug neeg ntawd mas phem kawg tiag. Wb coj tuaj ua khawv koob txuj ci kho tus nyab sab ko taw xwb, tab sis tus neeg no muaj peev xwm mus qhia lawv tuaj coj wb tus nyab rov qab lawm tiag. Mas koj yog yawg, koj cia li mus pab wb xwb ntag, mus muab tus neeg no tua ntag. Ces thaum no niag poj ntxoog cov mus sab laj li ntawd tus niag tsov ces, ub, niag tsov no mas yog cov tsov nruab zoov nruab tsuag li no no mas yog hais tias tsis muaj poj ntxoog mas nws ruam ruam xwb na, yog tus tsov dog dig xwb os. Tab sis yog tias cov tsov muaj poj ntxoog no mas yog cov tsov uas luag hais tias ib txwm yeej tom tom neeg los yog hais tias muaj poj ntxoog kav muaj tus tswv zov lawm no mas yog cov tsov uas ntse heev li na. Ces tus yawg ntawd thiaj txawm tias, Ces kuv sim mus muab tus ntsej neeg no ntxuag cawv sob. Ces tsov thiab poj ntxoog rov qab los lawm, los nyob tom ntug zos. Ces txawm tso ob niag poj ntxoog mus rau puag tom Lis Nyiaj Pov tsev ces ib sij mus thab Lis Nyiaj Pov ib lwm ntag, au pas tshum sab nraud tuaj rib rhuaj rib rhuaj tuaj xwb ntag. Ces Lis Nyiaj Pov hais zoj tias, Ua cas neb nyob tsis taus li ne? Kuv nyob kuv xwb na. Ua cas neb xav los thab mob puas yog? Tsam tias kuv ua nraum no tuaj ces neb sab ntsuav nraum ko lauj. Lis Nyiaj Pov tseem cem cem no ces, thaum no ces Lis Nyiaj Pov los tsis tau muaj poj niam me nyuam li thiab lauj. Ces Lis Nyiaj Pov saib zoj, ob niag ntsej muag no ua cas yuav thab kuv tag npaum. Lis Nyiaj Pov tawm plaws qhov ntawd mus tom lub niag qhov cub tsawv nkaus tau ib nyuag tug taws ciaj tsawv ntag. Lis Nyiaj Pov tawm plaws rau sab nraud pom ob niag dub lug khiav rau nrad, Lis Nyiaj Pov txawv cov hluav taws tuaj mas xav tib teb ua nws txim taws ya liab vog mas hnov mas quaj nyaj rau puag nram ub thiab poob rau puag tim ub rhuaj rhuaj rau puag tim ntug zos, aub mas tom tsheej tsau tsheej tsau rau tid xwb. Aub mas tom tsheej tsau tsheej tsau tsheej tsau rau tid, ua cas tib pliag ces aub mas mag ntaus mas quaj ib awv rau tid rov qab los xwb. Ces txawm ua li ntawd rau Lis Nyiaj Pov tsis tau zoo nyob tsis tau zoo noj li lauj, mus liaj mus teb mus ub mus no xwb los zoo li cov niag ntawd ces pheej los ua tas zog rau Lis Nyiaj Pov xwb. Ces Lis Nyiaj Pov txawm xav zoj pab, ua cas cov niag no ua rau kuv meem txom tag npaum li. Lis Nyiaj Pov yeej tsis ntshai thiab os, tab sis Lis Nyiaj Pov ho tsis paub tias ob tug ntawd mas muaj ib tug tsov nrog thiab. Ces muaj ib hnub ntag lauj, ua cas Lis Nyiaj Pov pw ces txawm npau suav, ob tug ntawd txawm los hais rau Lis Nyiaj Pov tias, Ub, txiv hlob na, tam sim no koj ua li ntawd ces wb niam los yog tias wb tus nyab ntawd dim lawm, ces kuv yawg tsis txaus siab li. Kuv yawg hais tias hmo no es kuv yawg yuav los ntes neb ob nyuag qav nyob rau hauv neb lub zos no coj mus noj no. Ces Lis Nyiaj Pov txawm npau suav li ntawd ces hu, ua cas tag kis ntawd xwb, ces lawv muaj ob tug nyuj, yog ob tug nyuj uas loj kawg nkaus, txawm cia li raug tsov muab noj luag mus rau puag tim ntug zos. Ces ub, thaum no ces lawv paub tias muaj tsov los ze lawm lauj, ces ua rau lawv tsis tau nyob tsis tau noj, lawv muaj qhov pib ntshai zuj zus. Ces lawv txawm mus caw phom, mus cuab nta npuj cuab hlua kais, Ua npaum li cas los tsis mag, ua npaum li cas los tsis mag vim tus tsov no ntse heev. Nws yog ib tug tsov uas muaj poj ntxoog. Lawv mus caw lawm ces tsis los noj lawm ntag. Tab sis hnub twg lawv mus yaws tej no ces rov qab los noj lawm ntag. Ces txawm ua li no lauj, ces ua rau lawv ces tus twg los yeej kawg tswv yim tag ces lawv thiaj txawm mus sab laj rau Lis Nyiaj Pov tias, Ub, txiv hlob, seb koj yuav pab peb li cas lauj? Zaum no peb kawg tswv yim lawm, peb ua li cas tsis tau li ntag, mas tsov los nyob ze peb lawm mas peb tsis paub tias xyov yuav ua li cas li. Lis Nyiaj Pov thiaj txawm tias, Ua li no nej txhob txhawj na, ces tej hnub twg tso kuv mam li mus nrog cov niag no tham seb ho puas tham sib haum. Yog tias sib haum lawm no ces tej zaum yuav tsis muaj tej no lawm ntag. Ces thaum no ces Lis Nyiaj Pov txawm nyob nyob hauv zos los tau ob hnub ces nyob rau hnub thib peb ntawd ntag na, ces Lis Nyiaj Pov txawm cia li txheev tsuag tsuag nws zaj khawv koob ntag. Txia ua kiag tib tug tsov mas tau pas thawj lawv loj tsis loj tawm plaws tsev tuaj mus lawm ntag. Txawm taug kev puj pauv mus txog ces mus tshwm plaws rau puag tom Hmoob ib daim teb uas Hmoob muaj lub nyuag tsev teb tod ces nws yawg tsov ntawd thiab ob niag poj ntxoog ces txawm los pw rau tom Hmoob niag tsev teb tod. Ces Lis Nyiaj Pov txawm nkag tib tug tsov txaij nraug zees tuaj txog ntua ces hu, ob tug nyuam poj ntxoog ntsia ntsoov tuaj ntag. Thaum no ces Lis Nyiaj Pov txawm txia ua kiag los rov qab ua neeg lawm. Ces Lis Nyiaj Pov taug kev tuaj ces Lis Nyiaj Pov txawm hais li no rau ob niag nyuam poj ntxoog tias, Ub, ua cas nej cov ntawm nej los nyob ze peb qab vaj tsib taug es ua cas saib tsis taus peb tej tsiaj tej txhu li? Tsam los ua phem tsam los ua tom peb tej tsiaj tej txhu thiab, neb cia li khiav ntawm thaj chaw no na. Neb tsis khiav mas tsis tau li lauj. Ces ob niag nyuam poj ntxoog tias, Tim koj ntag hos, peb thiaj coj tsis tau nyab. Peb yuav tsum los nyob kom peb coj tau nyab tso mas peb mam li mus lauj. Yog tsis li ntawd mas peb tsis mus li ntag, peb yuav los nyob ua noj nej cov qav nyob rau nej lub zos no ntag. Ces Lis Nyiaj Pov txawm hais li no, Ub, tsis tau lauj. Yog nej mus ces mus zoo zoo xwb ntag, yog nej tsis mus ces ib pliag kuv ua kub ua ntaiv tuaj ntag hos. Ces thaum no ob niag nyuam poj ntxoog tsis paub ua li cas li ces niag tsov pw tib tug niag qaj qau nyo loj tsis loj ntawd, ob niag nyuam poj ntxoog tib de tus tsov no mlaus. Tus tsov sawv tsees tuaj ces thaum no ces tus tsov pom dheev Lis Nyiaj Pov tuaj. Ces ob niag nyuam poj ntxoog yaj ntshis tam sim ntawd, ua cas tos nco xwb ob niag nyuam poj ntxoog txawm sim los muab Lis Nyiaj Pov tuav kiag ob sab tes. Ces Lis Nyiaj Pov nti tsis tau li lauj, ces thaum no ces tus tsov zam zis los lawm ntag. Tus tsov teb plhaw tod tuaj ces Lis Nyiaj Pov txheev kiag nws ob zaj khawv koob ces tib ntiag ua nws ob niag nyuam poj ntxoog plam plhuav, nws maim ib teg dhau plaws ntag. Thaum no Lis Nyiaj Pov txheev tsuag tsuag nws zaj khawv koob ces ua cas txia tib tug tsov loj tsis loj thiab ntag. Thaum no ces ob tug tsov zam zis lauj, tus tsov Lis Nyiaj Pov ya plho pem no los mus npawv nkaus rau tus tsov hav zoov ntawd. Ces tus tsov hav zoov ntawd nkawd sib mos sib mos sib mos sib mos sib mos lauj, tus tsov ntawd xa tib kaug tuaj rau Lis Nyiaj Pov ua cas nplaum ntxiag, tib kaug ua cas nplaum ntxiag. Lis Nyiaj Pov muab xyeeb hlo nram ntej, Lis Nyiaj Pov cia li ya tau tsaws nkaus xwb qwb nchos ces tsis paub hais lus, muab nchos ob teg ob teg ces tus tsov ntawd mas quaj me mlaug me mlaug xwb ntag. Ces Lis Nyiaj Pov muab tom ob peb teg ces tus tsov ntawd txawm tais kiag lawm lauj. Tus tsov ntawd cia khiav tib tug quaj me mlaug rau puag tim roob ces tsis paub hais khiav mas ua nws hav xyoob mas nrov nqaj to rau puag tim ub lawm xwb. Thaum no tshuav ob niag nyuam poj ntxoog ntag. Lis Nyiaj Pov cia li tib plhawv tom no los tsawv nkaus tau ib tug tib kaug rau niag ncoj pam. Ua cas pom ib tug khiav dub lug rau tod, Lis Nyiaj Pov tib plhawv tom no mus tsawv nkaus tib kaug rau ob niag nyuam poj ntxoog ces quaj nyem rau ntawd ho raug ob niag nyuam poj ntxoog ntawd sab kawg li thiab. Ces ob niag nyuam poj ntxoog khiav ob niag tog tog tw rau ob niag poj qaib cawv luam rau puag pem ub lawm xwb ces Lis Nyiaj Pov thiaj txawm rov qab los. Ces thaum Lis Nyiaj Pov los txog rau nram tsev no nyob rau tag kis ntawd ces nws kuj txawm qhia lawv tias, Ub, nag hmo kuv twb mus qhuab qhia cov neeg ntsej muag ntawd lawm, cia seb ob peb hnub tom ntej no lawv puas los li cas lawm. Yog lawv rov qab los mas lawv yuav ntsib kuv dua, tej zaum lawv yuav ntshai lawm lauj, lawv tsis kam los lawm ntag. Ces lawv thiaj txawm tias, Ub, txiv hlob, yog li ntawd es cov no khiav mus qhov twg lawm mas? Thiaj txawm tias, Ub, yog lawv ntxeev roob rau puag nram ub lawm, tsis paub tias seb lawv puas ntshai xwb, yog lawv tsis ntshai ces lawv txawm rov qab los ntag. Tab sis yog tias lawv ntshai lawm no ces tsis rov qab los li lawm ntag. Nyob rau ib hmo rau tom qab ntawd ces Lis Nyiaj Pov txawm npau suav ntag. Ob tug nyuam poj ntxoog los hais rau Lis Nyiaj Pov tias, Ub, koj tus neeg ntawm ko mas heev kawg nkaus li lauj, mas ntshe peb nyuam nyob tsis tau sab teb chaws no lawm lauj, es kuv yawg tsis kam nyob lawm, kuv yawg ntshai dhau li lawm, es kuv yawg kom peb khiav no ces peb yuav mus lawm na. Es koj nyaum nyaum thiab koj phem phem kawg li ces peb tsis kam los lawm lauj, los los tsam ib pliag yuav raug koj hniav ntaj hniav riam lauj. Ces ob niag poj ntxoog txawm los npau suav li no rau Lis Nyiaj Pov ces txij ntua thaum ntawd los ces Lawv lub zej lub zos hauv mam li tau noj qab nyob zoo, tsis ntshai tej nyuj tej twm los tsis raug dab tsi tom li lawm ntag. Ces cov neeg nyob rau hauv mam zoo siab hlo tuaj mus ua liaj ua teb khwv noj khwv haus, tsis txob tsis txhawj txog dab tsi li lawm thiab. Es ib tsoom mloog sawv daws tsoom niam tsoom txiv, zaj ntawm no ces kuv muab tham los xaus li no xwb es kuj yog ib zaj uas txawv txawv thiab ho lom zem ho txaus ntshai thiab. Kuj ho tsis ntev ntev thiab ho tsis luv luv thiab es kom peb pho dim mloog tab tom txog txog qhov zoo mloog xwb, es thiaj li ho tsis xiam peb lub sij hawm ntev ntev los mloog thiab. Yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, zaj ntawm no ces muab tham los xaus li no xwb na. Es thaum nej mloog tag los thov ho pab nias subscribe los tias nias tiv tam pub rau kuv thiab. Es kuj muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus. Es kuv yuav los tham dab neeg neej neeg nyob rau saum huab saum cua no ua ntu zus rau peb sawv daws tau mloog. Es nyob li hnub no ces peb kuj los sib ntsib li no xwb, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj uas yuav los tom ntej no. Ua tsaug ntau.